Última hora. Torrenciales lluvias se reportan en los estados Mérida y Trujillo. Las imágenes que nos llegan son impactantes. Nuestra solidaridad con nuestros hermanos venezolanos afectados la tarde de este martes, 24 de junio. En Mérida, el socavamiento de un puente por lluvias dejó incomunicadas a Las Piedras y Pueblo Llano y cortó la única vía terrestre entre Mérida y Barinas.